Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ wĩkwatyo wakwa kĩwĩoo kyaku kyende kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Oyu nĩ saa 3 saa sya Africa ũmĩlonĩ wa sua, saa sya kũkwetea vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaka kaku ka mavisa kala ũkendete na kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe ka Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda eva aũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tweet @MũtongoiTVKE, @DirectorMwema, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Wenda tũma ũtũmani mũkuvĩ nĩ kwĩsĩla 23915, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nyie nĩnĩsĩ nĩngũsinda Ruto ũnyuvaninĩ wa 2022. Ũũ nĩ ũneeni wa Kalonzo. Kĩla mũndũ wa One Kenya Alliance nũkwenda ũsumbĩ, ũla ũkũnewa nũũ? Umanĩ ya Kiwe na ene nthĩ mayakwata kĩw'ũ, ngewa ĩĩ nĩngũnengeleelya. Na atumĩa nĩmathĩnza mbũi kũusya ĩthembo ya Kathembonĩ ĩtina wa ĩima ya kyoo kwĩnzwa. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Kalonzo Musyoka nĩwaasya vata wake mũnene nĩ kũmũsinda mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Kalonzo aineenea mathikonĩ amwe kũya Mwingĩ ya Katĩ kaũntinĩ ya Kitui, nũwetie kana mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩvathĩtwe kwa ĩvinda yĩasa na yu nĩ ĩvinda ĩvikie Akamba makwate mbau ũmwe woo na kũsinda ũsumbĩ wa 2022. Ĩvindanĩ yĩĩ, Kalonzo nũmũthokisye mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, kyamanĩ kya Wiper, aiweta kana nĩkyo kĩkwosa ũtongoi wa Kenya mwakanĩ wa 2022. Lina Mũsangi na vilingi wa maũvoo e wa mbee. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwaisye kana kũsinda mũnini wa mũsumbĩ Ndakĩtalĩ William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte nĩ lasima nũndũ ĩsu nĩyo mĩtalatala ĩla wiĩte mbee kana first priority na ena itumi syake. Na oneenea kyathĩnĩ kya mathiko ngalĩkonĩ sya Nguni Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, Kalonzo nũkathĩĩe mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama, ũla onake evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nũndũ wa kũtongoesya kyama kĩĩ, ĩndĩ amwĩa kana kyama kĩĩ kya Wiper ĩla kĩũsinda nũndũ nĩ lasima kyose kĩvĩla kĩnene mwakanĩ twendete, nĩ mũthũkye mathũkũme ĩmwe. We congratulate you that you are chairman of a political party. We wish you well. But if we defeat you, you'll be most welcome to join your brother. Because defeating you, we shall. Defeating William Ruto is my number one priority. Nyinyi, kama mpango yenu ni mtu anaitwa William Ruto, mtakwama. Tafuteni sera kwanza, na mtafute chama, na mtafute candidate, ndio mkuje tushindane na nyinyi. Lakini mkizunguka zunguka vile mnazunguka, mwisho mtaenda kujiapisha pale vile ule mwingine alijiapisha siku hiyo ingine, wakati tumewashinda. Shauri yenu. Na msiseme hatukuwaambia. Ĩngĩ Kalonzo nĩwaisye kana Akenya mekengethw'a na kĩla wĩtie kĩfumba macho kya bottom up nĩ kana William Ruto asyoke kĩvĩlanĩ. Yu mwĩkengethw'a kĩfumba macho. Kĩfumba macho. Bottom up. Aũme masyoke kĩvĩlanĩ. Mũkaĩa na mũkwĩlila, lakini Ngai evo. Ndongoi ĩyo ĩngĩ nũvũthĩĩsye kana nĩmanakomanie na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga na maneenany'a. Mũkamba ĩkwatĩlei, Mũkenya ĩkwatĩlei. Nimeona magazeti ikisema leo ati mimi na Raila tuliketi. I am a very straightforward talker. The only agenda item, and my friends Mudavadi na Weta na Gideon Moi knew, but Gideon is in Kanu and is in coalition with Jubilee. But Mudavadi, myself, Isaac Ruto, I've given them the mandate to talk on their behalf about a simple issue. Kalonzo nĩwaisye kana ũsakũani wa mwei wa nyanya matukũ 9 mwaka ũkĩte ndũsongw'a mbee nũndũ vai kĩtumi kya kũkũĩsya ũsakũani ũũ. Election will be on the 9th of August next year. Because even in terms of that advisory opinion, yenyewe inasema, hiyo inasema that we, in different African countries, must apply their domestic law. Therefore, it is not binding. And therefore, our constitution is a supreme law. Let's not beat about the bush. Let us not waste time. I've said it before. The only time you can postpone an election, and only for a period of, I think, 60 days, is if the country is at war. Ndongoi ila ingĩ syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũyumbe wa Kitui Irene Kasalu, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi, ũla waĩ seneta wa mbee wa Kitui David Musila, mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Muthama, ũla waĩ seneta wa Kakamega Boni Khalwale na ndongoi ingĩ mbingĩ. Some of us in these semi-arid conditions, and if you're talking about hustling, we know what hustling truly is. Suruali wakwa wa mbee, ũla naĩtwe Mũsyoka Kasonge mũsee, ũla wa masinota, ndiesĩ kĩndũ kwĩtaa kaĩ kwĩsaa kwĩkwa suruali ũngĩ wa ndĩni. Anaendaa kũkilita mavianĩ ona ũilyĩ. So what are you telling us about hardship? We have lived hardship. Kũlea ũnyuva Kalonzo nũkwĩyũnũva. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ nĩ Lina Mũsangi. Tũsonge na mbee na maũvoo ma ũteti. Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwakũlya atongoi ma mbaĩ ila ingĩ makwate mbaĩ ya Mũkamba kw'oko ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2022, aiweta kana myakanĩ mĩvĩtu mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe ĩkwata mbau atongoi ma mbaĩ ila ingĩ, lakini yu nĩ ĩvinda ya Mũkamba kũsumbĩka. Aineena kauntinĩ ya Masakũ, Kavindu nĩwasya yu mbaĩ ila ingĩ no syonanasya wendo ũla mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩawa naw'o kwa mbaĩ ila ingĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene. Daniel Mwongela na ngewa ĩno. Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwakũlya atongoi ma mbaĩ ila ingĩ makwate mbaĩ ya Mũkamba kw'oko nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2022. Ndaelesya kana yu nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũtongoesya nthĩnĩ wa ũsumbĩ kwĩsĩla vala ve mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo tunaomba makabila yale mengine yote, county 47 of Kenya, mtushike mkono, Kalonzo aingie. Kiangalia wale watu wote wamesimama, Kalonzo tu ndio hana record ya corruption ama ya wizi. Na kwa hivyo huyo tu ndio anaweza kuambia watu tumalize corruption, na awe haiwezi kuhit back. Wale wengine hata akisimama, hata akisema, itamfuata na itahit back. Kwa hivyo tumchague huyo ndio aongoze Kenya vizuri na mambo ya corruption yaishe ndani ya taifa letu. Ũngĩ nĩwathingĩlĩĩla mũno ngwatanĩo ya ndongoi sya Ũkamba, ndakemea mũno ateti ala maendee na ũlikĩla ĩlembeta ya Ũkamba na kũete kula sya ũanĩko. Ĩngĩ ndaelesya kana ũsindi wa kĩvĩla kya ũseneta nĩ wonany'o wa w'o kana kyama kya Wiper Democratic Movement nĩkĩkwete nzeve ya Ũkamba kĩlũmyo. Tunajua kuna UDA, tunajua kuna vyama vile vingine, lakini tunataka kuwatangazia saa hii ya kwamba Ukambani, the unity is there. Na mkitaka kujua kwamba unity ya Ukambani iko, muangalie kura za Senator Kavindu, vile zilipigwa Machakos. Zilipigwa kwa wingi. It was a landslide. Na Ukambani, Stephen Kalonzo Musyoka kura zake zitakuwa landslide. Kule kwengine ndio tutaenda kuomba kura. Na pia ninajua watatupatia. Kwa sababu kama Central, tumesimama na nyinyi sana. Kumbukeni wakati wa Kibaki. Kibaki hangeweza kutawala kama si Mheshimiwa Kalonzo alimpatia ma MPs wake ili akatoshelesha ile namba ambao anatakana kuwa nayo kama president. Na tumesimama pia na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ni wakati wenu Central murudishe mkono. Aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi va AIC Kyemutheke, seneta nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũthũkũmĩthya mbesa ila inavĩtũkĩthisw'e mbanjetinĩ ungu wa ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua. Ndaelesya kana mbesa isu nĩsyaĩlĩte ũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Kũlya Ngavana Mutua, mbee wa atana exit term yake, aĩve pending bills sya andũ ala mataĩte mbesa nthĩnĩ wa account kuma 2013 mbaka yu, amaĩve CHVs ala mathũkũmaa kũu mĩsyĩnĩ meyumisye, maĩvwe namo mbesa syoo, na village managers maĩvwe mbesa syoo, na masivitalĩnĩ kũina ndawa. Governor, mbesa, county assembly yaku nĩna approveie budget ya 12 billion 300,000. Twenda kwĩw'a mũnyaunyo wa mbesa isu ũndũ ũkwĩka nasyo. Nĩw'o ngwatanĩo nĩ vinya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa AIC Kyemutheke, ũla wĩ Ũkamba wa Masaku. O twĩ maũvoonĩ makonetye ũteti, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndongoi ya ANC, Musalia Mudavadi, ndongoi ya kyama kya KANU, Gideon Moi, na ũla wa Ford Kenya, Moses Wetangula, nĩmaseũvisye ngwatanĩo ya kĩũteti ya One Kenya Alliance kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvanĩnĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2022. Kũvikĩa vau, Kalonzo na Musalia Mudavadi nĩmaminĩte kwonany'a wendi woo wa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvanĩnĩ ũũ mũnene wũkĩte, o na kũtw'ĩka me ngwatanĩonĩ ĩmwe ya kĩũteti. Yu nũũ ũla ũkũũngama ũnyuvanĩnĩ wa ũsumbĩ kuma ngwatanĩonĩ ĩĩ? Benjamin Mwaka, mwandĩki wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, nĩwĩkĩie maũndũ aa kavuti na atũmbanĩsye ngewa ĩno ya ĩkũmbĩ ya siasa. Matambya ma mũthya ma kwatwany'a vyũ kĩkuu kya ngwatanĩo ya NASA nĩmavikie. Wiper, ANC, Ford Kenya na KANU kyumwanĩ kĩĩ nĩmavĩtũkĩthisye wĩtĩkĩlano wa kũtia ngwatanĩo sya tene na kũthamĩĩa mwavulĩnĩ mweũ wa One Kenya Alliance. Kwĩanana na mũneeni wa ngwatanĩo ĩĩ, seneta wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, NASA kwa oyu no ĩkole yĩla ĩkwatĩĩwe nĩ kĩnandũ kya mbesa kuma kwa mũandĩkĩthya wa syama, yĩla syama ii syĩthĩĩtwe iiteta ODM yĩenda kũia syonthe. We, Ford Kenya, Wiper and the Amani National Congress wish to confirm our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. Vai kũsyoka NASA yĩngĩ. Kabisa, vai kũsyoka NASA yĩngĩ. Ũvoo wa NASA nĩwathelile matukũ 9 mwei wa katatũ 2018, ĩla Raila waendie Harambee House kũkomana na mũsumbĩ na makethany'a. We'll begin the process of getting out of NASA because that coalition's term is coming to an end. So the answer is yes, it is our history. So ĩla nakwatĩĩa, nĩkwatĩĩa mbesa sitũ ila syanenganiwe nĩ national government kwa political parties kwĩsĩla NASA. Tũkwate share yaitũ, Ford Kenya ĩkwate share yoo, ANC ĩkwate share yoo, ODM ĩkwate share yoo, na tũitanĩsya mbova kĩla mũndũ aiamanthe kura weka. Ũmbano ũũ wa wakelĩ mũvĩtu nũnaleile kũsyaa matunda kũkony'a nũũ ũla, o na ũu wĩ o vo, ũkokĩlya kĩngũ kũkitĩa ũsumbĩ na OKA. Kĩla kyama kĩnakũnĩaa maleve mũteti wake. Wiper ĩnasukumĩaa Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ve ũnokewa kana ANC, Ford Kenya na KANU manasukumĩĩsya ũsumbĩ wa Musalia Mudavadi. Kĩla mũteti anetetea kĩthiminĩ kya mwanya ũũ kũkony'a ũtonyi wake kĩ-ũtũĩka ũtongoinĩ vaa Kenya na nthĩ sya nza, ũtalo wa kura, nguma na ũnene wa ĩsyĩtwa yake ikononĩ syonthe sya Kenya, ũtonyi kĩ-ilovia kũũngamĩa kampeini na ũtonyi wa kũneena, kũtetea na kũkwatany'a mbaĩ syonthe vaa Kenya, katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Treat this as the forefront team. We're going to have a bigger team going forward. Raila Odinga, pia wewe usupport watu wengine. Wewe usimame kando kidogo, sasa ulete watu fresh. Na yule striker ambaye sisi tumeona anaitwa Musalia Mudavadi. Na ndeto isu ingĩ syũneena kũya nza sya atĩ Musalia nĩwe andũ maisye mamũnenge kĩvĩla, isu nĩ porojo. O ũmbanonĩ ũũ, ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ nineew'anie kana ve mwanya wa atongoi na syama ingĩ kũkwatana namo, ĩndĩ maikoke na yĩsilya ya kũkĩlya kĩvevelo kya OKA ũnyuvaninĩ ũkĩte. Na vaumĩla maũkũlyo kauta kana ndongoi ii no syĩtĩkĩle kũkwatana ĩngĩ na mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwa ĩvinda ĩngĩ. Ũmbanonĩ wa mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, atũmĩtwe nĩ ndongoi sya ANC na Ford Kenya kũkomana na mũtongoi wa ODM Raila Odinga Wakatano kũmantha ũsũngĩo kũkony'a waany'o ilovia sya NASA nũnaetie ndeto kauta. Maũvoo ĩkanzeti ĩmwe ĩweta kana Wiper nĩtayũngamisye yĩsilya ya kũkola ndũũ ya ODM nthĩnĩ wa NASA, no kana kũsũvĩa myanya yake ũtongoinĩ wa mbunge. Nimeona magazeti ikisema leo ati mimi na Raila tuliketi. I am a very straightforward talker. The only agenda item, and my friends Mudavadi na Weta na Gideon Moi knew, but Gideon is in KANU and is in coalition with Jubilee. But Mudavadi, myself, Isaac Ruto, have given them their mandate to talk on their behalf about a simple issue, the sharing of the political parties' funds. And by the way, Mwanaiya and Khalwale, you will remember, you had even worked out that thing. Mlikuwa mmemaliza. Even gave the numbers as to how much should go wherever. The only difficulty, you both of you abdicated. Na nũndũ mbingĩ syĩwetwa kwĩthĩwa no nzeke, nzama nene ya ANC nĩnavĩtũkĩthisye kuma NASA kwĩ Wakana, na yu syama sya Ford Kenya na Wiper nitangaasĩte kana o nasyo syĩthĩwa syĩveta vo kwambĩĩa ũnĩ, o ũndũ ũmwe na KANU, o nayo ĩla ĩkwambĩĩsya mĩvango ya kũkola ndũũ yoo ya Jubilee. Ĩndĩ mo katĩ wa ndongoi ii, nũũ ũla wĩna ũtonyi wa kũkĩlya kĩingũ na oka? Na mũkutano wa Wiper wa kuma NASA ũkeethĩwa Monday wa kwambĩlĩlya ũũ tũendete, matukũ 26, mwei ũno wa mũonza. Kalonzo wa Musyoka na Musalia Mudavadi nĩmo mena ũtũĩka wa ĩvinda yĩasa kĩ-ũtongoi myathanĩ mĩnene ya silikalĩ. Kalonzo anaĩ mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩonĩ ya CORD na NASA maũnyuvaninĩ manene mavĩtu, vala nake Musalia Mudavadi ũũngamie e weka ũnyuvaninĩ wa 2013 na alika NASA ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Aa elĩ o na ũu wĩ o vo, nĩmathũkũmĩte silikalĩnĩ ta anini ma mũsumbĩ. Nake Moses Wetangula na Gideon Moi methĩĩtwe maseneta kuma mwakanĩ wa 2013. Don't box us in the past. Let's look forward towards the future. And I can assure you from where I sit, as a founding member of Jubilee, as a former chairman of TNA, there are many, many members currently who are on the way coming to One Kenya Alliance. If you want Stephen Kalonzo Musyoka to be the president of Kenya, and there's no problem, tengenezeni marafiki vijana. Kura ni marafiki. Marafiki wengi ndio kura nyingi. Na nĩkwĩthĩwa yo ĩvinda nĩ yĩendu, syumwanĩ ii syũkĩte mũuto wa kĩũteti wĩkwatw'a kũalyũka na kwosa mũkondo mweũ, syama ii syamina kwĩvanga nesa nthĩnĩ wa One Kenya Alliance. Ngwatanĩo ĩĩ nĩnawetie yĩna kũvikĩa mweinĩ wa 10 kũtangaasa mũteti wake ũla ũkokĩlya kĩingũ ungu wa One Kenya Alliance ũnyuvaninĩ mũnene wa ũsumbĩ ũkĩte. Defeating William Ruto is my number one priority. And I have reasons for it. And I have reasons for it. Nyinyi kama hamuwezi kujipanga, tutakutana na nyinyi huko mbele. Wacheni rais afanyie kazi Wakenya milioni 45. Rais si mfanyikazi yenu nyinyi peke yenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA? Kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Hapana, hapana. No. Ndilivoti ya ikumbĩ ya siasa kuma vaa kauntinĩ Ilovi, yĩnĩtawa Benjamin Mwaka. Tũtanĩsye na maũvoo ma ũteti, silanga wa Ũmaa nĩwonekanaa kana ũkamina thĩna wa kĩw'ũ Kitui. O na ũu wĩ o vo, ekali ma Kitui nĩmaendee kũlalamikia mwoo mwai wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ, ũla ũtuma matũmĩa kĩw'ũ kĩ kĩko kĩla nĩ mũisyo kwa ũima woo wa mwĩĩ. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya Ũmaa ĩtatethasya, Onesmus Kyalo, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kitui, nũkũsisya maũndũ aa. Mwao wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui no ũendee kwĩthĩa wĩ kĩtau kĩnene kwa ekali ma kaunti ya Kitui, kĩndũ kĩla silikalĩ ya mũsumbĩ ũthũmũĩe we Mwai Kibaki yoonie ve vata wa kwĩnza silanga ya Ũmaa mwakanĩ wa 2008, ĩla ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu waĩ minista wa kĩw'ũ. Silanga ũũ, na ũla wĩ Kyangwithya ya umĩlonĩ wa sua, Kitui kya katĩ kauntinĩ ya Kitui, wavanĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.2, vala milioni 485 syatũmĩkie kwaka silanga ũũ, na wakwama kwa itumi sya ũlũsani mũvĩanĩ ũsu. Ũla waĩ minista mũvĩanĩ ũsu kwa ĩvinda yĩu, Charity Ngilu, waleanile na maũvoo asu, aiweta ta vate ũlũsani mũvĩanĩ ũsu. Silanga ĩ Ũma, twamĩtaa Ũma ndamu. Ndĩsĩ kweekiwa ata kuma 08. Na andũ mavu maũthĩne kĩw'ũ. Oyaka, oyaki. Kalũkĩ ndasisye mũno vyũ. Ũma ndamu vaaya. Vau vala yatiĩlilwe, ĩminũkĩlĩlw'e. Nũndelo. Nũndũ wa kwĩthĩa vala yavikie, novo yavikie. Na andũ mawe nĩmoonie na metho moo ĩyambĩĩsw'a. Nyie nĩ ũmwe ngĩthũkũmaa loli sya mũthanga, ngĩtwaa mũthanga vu Ũmaa Ndamu. Na ndyĩsĩ yeekie ata. Na atiĩthya ĩilyĩ oou. Twenda Ũmaa Ndamu ĩseũvw'e. Nũndũ kuma 08 ĩvinda ya Kĩvakĩ no yaakawa, na ũndũ yaakawa, na Uhuru no ĩvo, na Kĩvakĩ no alitaĩ, no akomie, no athũmũie. Silanga ũũ wavanĩwe kũtethya mĩsyĩ mbee wa 75,000, na vala kĩw'ũ kyaw'o kyetawa nĩ ũsĩ wa Nzeũ. Yu ũsĩ wa Nzeũ no ũendee na kũvĩtya kĩw'ũ kyaw'o kĩteũtethya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Kitui. Nĩ mũthũkũmi wa vaa Kitui County, vaa town, ta mũthũkũmi wa kũthambya car wash, kũthambya ngalĩ, kũthambya motorbikes na kũthambya carpets na whatever. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩthĩtya mathĩna maingĩ mũno ma kĩw'ũ, nũndũ kwa oyu twĩthĩwa kĩw'ũ mũtũngi mbaũ, mũtũngi silingi mbaũ, na weka ĩsavu kwĩthĩa kĩwĩanĩ ũndũ mauta mavandĩte na ũndũ kĩw'ũ kĩtetwe, vaingwa kĩndũ ũkwata. Na kĩw'ũ pia saa ingĩ nĩkĩkwĩe kwĩthĩa kĩna mathĩna, nũndũ nĩtũkũetewe kĩw'ũ kĩna mũnyũ, ambapo makastoma imo complain kana kyathambya ngalĩ, inikeo kũfade na ikũsya langi woo. Na kwoou nũndũ wa ũndũ ũsu, nĩwĩthĩĩtwe ũitolokwa mũno na athũkũmi nĩ makastoma maku nũndũ wa thĩna ũsu. Silanga ya Ũmaa noyo ĩna ũtonyi wa ũmina mũo wa kĩw'ũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Yu ekali ma mũsyĩ wa Kitui methĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ, nũndũ meitũmĩaa kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Masinga ũla wĩ Masakũ, na kĩla kĩũkaa kwamatĩĩa kumana na wingĩ wa andũ ala meũtũmĩa kĩw'ũ kyaw'o. Na nĩthĩe nooka vaa ũmantha kĩw'ũ kya kwĩyũng'ithya mĩtĩ yakwa, na numa vu nĩngamanthe kĩw'ũ kĩngĩ kya ũnyw'a, nũndũ kwĩna mathĩna maingĩ ma kĩw'ũ. Takethĩa tũseũvĩw'a silanga ũũ wa Ũmaa, no nĩtwĩthĩe kĩla mũndũ nyũmba kwake ena mũveleki ũtonya ũvingũa, tũkanyw'a kĩw'ũ ithyonthe. Na ndikwasya ũseo nĩ kaũntĩ ya Kitui ĩtũseũvĩsye silanga ũsu wa Ũmaa. Kĩw'ũ kĩĩ ngũtava vano ti kya kũua. Kĩw'ũ kĩno nĩ kya kũthi kũng'ithya mĩtĩ yakwa na mboka yakwa. Kwoou nauma vano nĩũmantha kĩngĩ kya kũnyw'a. Kwoou tũkethĩa vatonyeka, tũkethĩa twĩ na kĩw'ũ kĩseo kya kũnyw'a, o nakyo no tũkĩtũmĩe kwa kũng'ithya mĩtĩ. Yu silanganĩ ũũ, vai kĩndũ kĩendee, na malĩ ĩla yathooetwe na lato mũnene kwondũ wa kwaka silanga ũũ no yĩendee na kwanangĩka kĩsionĩ kĩu. Mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Kitui aendee na kũnyamaa nĩ mũo wa kĩw'ũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ Makali Mulu aineena na Mũtongoi TV nũnawetie we nũtatĩte ũndũ vatonyeka kũkwamũa silanga ũũ, kĩndũ kĩla ũnawetie silikalĩ ta yumasya mbesa ila syavanĩwa kũkwamũa silanga ũũ. Makali aiweta silanga ũũ wenda kĩmanza kya silingi bilioni 1. Nenda kwasya takwa vaa Kitui kya Katĩ, wetha ve kĩndũ kĩkatethya Kitui kya Katĩ nĩ Ũmaa Ndamu. Ndamu ĩsu yakwamie myaka mbingĩ mũno. Na ndamu ĩsu naĩle kũsembany'a nayo mũno, wetha vatonyeka ĩkekĩwa mbesa, tũkĩkĩa mbesa silikalĩ makumya, tũkĩkĩa mbesa silikalĩ makumya. Na ndamu ĩsu ĩkathela, Kitui Town ũvoo wa kĩw'ũ wĩthĩa thĩna waw'o wathela. Na twakwata kĩw'ũ kĩseo Kitui Town, na maũndũ ma sewer line kwĩthĩa nĩmavũtha. Kwoou ĩsu nĩ project ĩngĩ twĩthĩa, nyie ta mũtongoi wa kĩlio, wĩthĩa ngakwata kamwanya kĩw'ũ bilioni 1, na andũ mekwata kĩw'ũ kĩseo na twĩnyw'a. Kũu mĩtaa twĩ nayo mbingĩ, Ũkamba nĩ kũndũ kũkavu, na kĩw'ũ kĩsĩlaa vaa kĩsembete kĩendete Mombasa. Ũkethĩa nĩ kũkũlya itano nene nesa sya bilioni ta 10. Ũkethĩa kĩw'ũ kĩu kĩsembaa kĩthi ũkanganĩ kyonthe nĩtwatũngĩanĩa katika ndamu, kĩkatetheesya andũ kwa kũng'ithya. Silanga ũũ ethĩwa ũkaminũkĩlw'a kwakwa ũkethĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa ekali ma kaũntĩ ya Kitui na kũkĩlya aĩmi. Ngavana Charity Ngilu oosa kĩvĩla kya ũngavana ma kaũntĩ ya Kitui methĩĩtwe na ĩkũlyo, nũũ ũla ũkametana na mũo wa kĩw'ũ? Yu nĩ myaka 10 na vai wĩkwatyo wa silanga wa Ũmaa kwĩsa kũendeea na kwakwa. Yu nyie vuvu Ũmaanĩ, no mũtavya Ũmaa mbesa nĩsyathelile tũsisye, onethĩa nĩngũthoosya mĩtĩ ĩno yakwa nyie, nĩkyo kĩndũ kyakwa vuvu ona Ũmaa ndamu na mbee. Ithyĩ tũtavw'e, nyie numye mĩtĩ 10, nĩtee nĩkwate 100, ũngĩ umye 10, tũtee tũkwate 100, Ũmaa ĩthele, na twĩkwata kĩw'ũ. Na silikalĩ mweka ũtũkua mũtũkua. Ngĩripoti ya Ngewa ĩsu ya Ũmaa ĩtatethasya nĩyo kũtwete mũthya wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya, na nĩ mũvea na ndaĩa kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kwa nzĩa ya meko, nĩũtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩ naku twĩkomana mũthenyanĩ wa kelĩ kwakya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Kwa oyu, tiwa nesa.